Mihem jouse hin eima sa chunga hin boltheina thahtah khat cheh inei cheh uvin ahi. Hichu ipi ham iti ahile, taona kiti hi ahi. Tunia taona manghat mi nahi ahile, nataona man jing chu ahoi lheh jenge. Amavang taona lama pon panlou nahi ahile, athah atah hiche nangai jouva pat a taona lama napon pan dingin temna kahin nei nahi. Billy Graham chun, mihem khat chu adilsah a taona ahin man teng ahile, galmanchah hattah a kitoi ho sangin athanei jon chutengle abol thei joh e tin ana sei ahi. Jesu Christa amatah jengin jong, mihem khat chun taona a lhahdaina neilouva atao jing jeng deisahna jal in, meithainu toh thungailou vaihompa chungchang thu asei u ti ana hil in ahi. Ahinla ihinkho sung uvin phat atamjoh in taona man a ding phat hi kisuchom in, amavang ilunggim ahiloule iboina seina ding phat joh hi akisusa uvin, hitichun iche jom peh jing jeng uvin ahi. Hiche a thangvahna ahiloule kipa thuseina sanga lunggimna lungdonna iha sei lai chan uvin, ilung u anei uvin chutengle iboi cheh iboi cheh jeng uvin, hitichun lungnoh phah nan eina bom dim ji tauvin ahi. Hijongle tunia kahin seinom pentah chu, hiti tobanga nalung agim a nahesoh a ahi tengle, eiho Pathen, hatchungnung Pathen, athilbol theina, athahatna, aloupina, athaneina, akidanna ho jouse hi vahchoi in lang chutengle loupina pejo dingin kihetsah nom. Chutengle iboina ho sanga hi Pathen joh letsah a, Pathen joh ha vahchoi a, chutengle Pathen joh ha thangvah ding ahi. Ajeh chu mi tampi hin iboina ho hi lentah in sangtah in ikoi uvin, amavang Pathen hi ahina ho vahchoina ahiloule Pathen anga kipa thuseipa joh hi ina lhasam ji tauvin ahi. Chutengle hitobanga ilunggim ihesoh teng ahile, Pathen ahina ho sundoh in lang, aban aban chan hin simlhah in lang, ama hatchungnung ahina, ama lengchungnung ahina, ama thilbol thei chungnung ahina, ama thempu chungnung ahina, ahiloule ama van le leiset sempa, chutengle twikhanglen le sunga um jouse sempa ahi. Ama ahina jouse chu aban ichan simlhah in lang vahchoi le chun nalungsunga kipana hung lut intin, chutengle nalungsunga chamna in vai ahin hom ding ahi. Chutengle eiho Pathen chu doctor jouse doctor, leng ho leng, Pakai ho Pakai, thilbol thei chungnung ahi. Hitichun taona naman teng, ahiloule naboi teng, naphat atamjo chu Pathen vahchoina choi a napa in pejo le chun, chutengle nataona manpa ahiloule naboina naseina pa chu sulhom jo le chun, Pathen lunglhaina chutengle nangma kipana hin ding ahi. Bible a isimdoh ji ngai bang uvin, mi masa ho, David, Daniel le aloi ho chu gagel un. Ajeh chu David chu kelngoi ching maimai a konin Pathen in lengin ahin tungdoh in. Chutengle Daniel jong chu sakeibahkai hong sunga konin ahin huhdoh in. Chutengle aloi ho jeng tah jong chu meikou lah a konin Pathen in bitkei cha in hongdoh e ti ho geldoh in lang, chutengle Pathen chu vahchoi in, chutengle Pathen chu thangvah in. Tuni chana nadinmun changeiya nahin puipa chu Pathen ahin. Hia chu Pathen in hiche lai muna chu nadalhah lhen lou ding. Maban hinkho a jong, namalam hinkho a napui jom peh jing jeng ding ahi. Chutengle hiche laiya suhmil lou ding khat chu, agiloupa a kona thu hung kisei hi ngailou ding ahi. Ajeh chu ama nalungthim sunga Pathen nadalha tai, Pathen nahepha tapoi, Pathen nanga kona agamlha tai. Tunia nabolpa hi bol jou tapon nate, ajeh chu nataona jong Pathen najahpeh tapoi tipa thucheng o pa hi ngailou ding ahi tipa hi thilpha ahi. Kipana theitah khat chu ipi ham tile, tuni nikho chan gei Pathen in nakoma kaum jing jenge, Pathen in kalhonpi jing jenge, Pathen in eiti chan geiya nang hi kadalhah lhen lou ding. Tunia nahahsatna gentheina hi keiman kapui jing jeng, keiman ajona chan geiya kapui jing jeng ding nahi, ati hi. Pathen a kona panpina inei jing jeng uve ti hi ihet nauva chule lunglen tah a pan ilah jom jing jeng diu ahi. Pathen chu ama lama kitah joute chunga hung kitah jing jeng, alungsetna anei jing jeng, chutengle achonna ding dol a chon loute chunga akhotona le aphatna chu anei jing jengin, ama mihem in kineosah tah a ama abel tengle Pathen chun ama heng lama akol ahin sung jing jenge. Ipi dinmun in um inlang, hahsat ichan gei in toh jong jong Pathen in aumpi jingin, Pathen in alhonpi jing jengin. Pathen chun lampi umlouna muna lampi asemin, chutengle mihem a dinga thil ahithei lou nunga jong Pathen a dingin thil ahimo khatcha aumpoi. Ama chu nakipana, nathahatna, nalungmonna, chutengle nakicholdona, ama chu nahuhhingpu le nalhatdampu, chutengle ama chu nadamsahpa, ama chu thahatna napepa, ama chu na ijakai a na ijakai, ama chu navahvapa, ama chu nalhonpi jing jengpa, chutengle ama chu nagolhut penpa ahi tin jong ahi jing jengin ahi. Nahin ngai jing laijin, like, share, comment nahin bolpeh in lang, athah nahile subscribe nahin bolpeh in, chutengle nahin tosot jing le nahin kithopi het jing na in notification bell all pa chu nahin on peh dingin kahung taovin ahi. Hijeh chun hitobanga naboina, nahahsatna tampi nasei sei sang Pathen thangvahna, Pathen loupina naphondohna pa chu angsunga jahsah in, chutengle nangma jong nalhagao hinkho jong gontohsah in, ajeh chu Pathen in ama a kona phattheina thalhingset chu nahin boh ding ahitai. Hijeh chun nangma kigontohsa, chutengle kigochaisa um dingin kitem un ahi. Chutengle Daniel Pathen chu nang Pathen jong ahin, David Pathen chu nang Pathen jong ahin, Abraham Pathen chu nang Pathen jong ahin, ama chu jani, tuni chule atonsotna bang hi jing jeng ahi. Pathen in nalhonpi hen lang naumpi jing jeng tahen.